Nongeye kuguha ikaze cyane mukunzi wa JTKTTYTV nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza nkwibutsa ko iyi ari JTKTTYTV ngewe nkaba ndi JT ugiye kukugezaho amakuru ngiye kukubwira ko rero abaturage bo muri Congo cyangwa se ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bakomeje kugira imyitwarire mibi aho abandi mu myigaragambyo batwikiye ibendera ry'u Rwanda kumupaka nkuko ubibona hano kuri iyi foto ni myigaragambyo yadutse nyuma yaho kuri uwa gatandatu umutwe wa M23 abayobozi ba Congo bavuga ko ufashwa n'u Rwanda wigaruriye imijyi ya Rutchuro na Kiwanja mu birometero 40 uvuye Igoma urubyiruko rero rwateguye imyigaragambyo rwo mu mashyirahamwe y'abanyabihugu na societe civile rurahamagarira rubanda imyigaragambyo karundura yo kwamagana u Rwanda kuri wa 31 mbere itariki rero ya 31 ukwakira aho basaba ko ibikorwa byose byazahagarara RDC yo ntacyo iravuga kuri iyi myigaragambyo ndiyo mu myigaragambyo rero yo kuri iki cyumweru ibendera ry'u Rwanda aryamanuwe nabigaragambya ku biro bya banki y'iterambere y'ibihugu bya Afurika y'ibiyaga bigari IBDGR mbere yo gutwikira ku mupaka wa Grande Barrière Indi nkuru nakubwira rero nuko hagataho Uburusiya nabwo bwemeje ko mu ntangiriro za 2021 bwahaye RDC itoni 60 zimbunda n'amasasu mu kunyomoza rero ibiherutse gutangazwa kuri wa gatandatu bibinyujije kuri ambasaderi wabo uri ikinshasa Uburusiya bwemeje ko bwahaye Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu ntangiriro za 2021 toni zirenga 160 z'intwaro n'amasasu ibisobanuro byatanzwe na ambasaderi w'Uburusiya muri RDC bije bisubiza inyandiko y'ikinyamakuru Africa Intelligent giherutse kwemeza ko DRC n'Uburusiya biri gukora ku masezerano akomeye ya gisirikare azatuma baha kajugujugu zirindwi ez'intambara igisirikare cya Congo ambasade y'Uburusiya ya rero ihakana ayo makuru yagize ati nyuma yayo makuru ya Africa Intelligent yo kuwa 27 kwagira 22 ambasade y'Uburusiya muri DRC irashaka guhamagarira abanditsi b'iki kinyamakuru kugenzura amasoko yabo ku kijyanye n'ubufatanye bwa gisirikare bw'Uburusiya na Congo yakomeje agira ati rero ambasade yifuje cyane cyane kwerekana ko gutanga intwaro n'amasasu ku Burusiya bigenewe FARDC byabaye mu ntangiriro za 2020 na rimwe ku bunini bwa toni zirenga 160 ku gihugu cya Putin ibikubiye mu nkuru ivuga ko nta yandi masezerano akekwa kuba hagati ya Kinshasa na Moscow ni ukugerageza kwangiza izina ryacyo nkuko tubikesha politico.cd Uburusiya ukabwa hakanye aya amasezerano nyuma ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho ministeri y'ingabo nayo kuwa kane ushize yahakanye ko hari amasezerano yagiranye n'u Burusiya kuyiha intwaro nyuma y'uruzinduko muri icyo gihugu mu minsi ishize rwa ministeri w'ingabo Gilbert Kabanda njyewe rero kugeza gahamakuru ndi jet iyi ni jet KTTYTV tuzakomeza kubageza amakuru agiye atandukanye gusa ikintu ugomba kumenya nuko rusha ishinja FDLR kuyicira undi munyamuryango rusha rero ukaba ari undi mutwe uherereye muri demokarasi iharanira demokarasi ya Congo
J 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